Ojoj. Se pripravljajo za otvoritev. Hudo. Evo nas na Ozori. Pa je le uspelo tudi letos. Ozora 2026. Danes je sobota zjutraj. Prijetno toplo, malo hladna noč, je bila zelo hladna noč. Sem si mogel dati dolge hlače, drugače bi zmrznil. Počasi se slišimo kasneje. En mali razgled na Main Station. Ozora 26. Enjoy! Do Brasil! Brasil! O Brasil! Thank you, brasileiro! Thank you! Enjoy! Enjoy! Nice beer! Na sneg za YouTube, če bo, ne? Če bo, če nam bo uspelo to objaviti na YouTubu. Če bo signal. Če bo signal, ja. Ne, nisem gledal. Imam občutek, da bom imel dosti zarezati, veš? Dosti zvoka. To je polo, figa, polo. Kaj polo? Ja, sej polo je. Čudovito, danes imamo enkratno, danes je sobota, opoldan, meni se vsaj zdi tako. Pa gremo narediti en giretto po Ozora Marketu. Higijena na prvem mestu. Ogromno ljudi bo letos, ogromno. Ne, kam bomo zdaj zavili. Kam gremo, desno? Točno za vonjavami. Ne, direkt, da pade še kakav vrečko. Meni vseeno, jaz se prilagajam, glej. Mimo je tam najbližje. Ne, gremo hitro mimo. Ja, gremo mimo. Gremo hitro mimo. Vsem sam plastika, niso primerne vonjave. Čudovito, ne vidim se, sploh se ne vidim, ker sem naposled, kje imam mesto spozum. Ajoj. Tako izgleda Ozora v soboto. Otvoritev bomo imeli v ponedeljek, uradna otvoritev. Mi smo prišli v kamp že včeraj ob 8 zjutraj. Mi smo komaj dobili plac v našem gozdičku. Šotori so postavljeni. Nekaj naših prijateljev šele prihaja, v nedeljo pa ponedeljek. Tako da spil šele eno kavo, zato imam zelo težko govorim. Se bom potrudil v najboljših mojih močeh.
This is the dome, and tam i tam pogledat. On a few tracks. Tam so male trgovinice, sadje in zelenjava je tam dol. Ja, op pad zetten. Vedno večja gužva. Kot se nabira. There was a dragon, the terror of the forest. The body is all scaly, a large crest on the head. Two red and yellow eyes. Two jaws always open, spitting smoke and fire. One day a wise wizard, he grabbed him by the neck and soaked him in a bucket of water for a while. Instead of a deep voice, a 7-note whistle. He finally recorded it all on a few tracks.